Nous sommes les enfants de la terre et du vent, on s'appelle les Ramoneurs de Menhir, on chante pour la Bretagne libre! Normal, ba les Ramoneurs a zo sur wall ur sort stourm, mais ma gav Chenain, i marc'het bodimos avit pep arz. Rhapsody kentoc'h ur seurt terapien, quoi, ur seurt embann hag lakaat mez ar gounnar ve ennon. N'on ket un den trist, pezh zo gav din ez eus tu war ur ganaouenn, esteurel traoù all evit ar pezh on boazet da glevet karantez, follentez, temoù e-giz-se a blij din. Tri strollad, tri seurt sonerezh a-vremañ. Tri doare disheñvel da embann e brezhoneg penaos e welont ar bed, penaos e karfent gwelet anezhañ. C'est ça ici qui est fort. C'est que c'est un pays qui est magique au sens où quand tu y mets les pieds, t'as des racines qui y poussent.